Pilu Ottosen Qaqortumi inunngorpoq. Nunatsinnilu meeraanermini sumiiffinni arlalinni Danmarkimut nuunnissartik tikillugu najugaqarnikuulluni. Det, jeg husker, er, at Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu meeraaneq assigiinngissuteqartorujussuuvoq. Danmarkimi meeqqat angajoqqaatik ilaatinnagit anisinnaanngillat, Kalaallit Nunaannili meeqqat namminneq aneersinnaapput angerlarusulernissartik tikillugu imaluunniit suaartinnissamik tungaanut. Ja, indtil du ikke gider det mere, eller de kalder på dig. Og der er et billede fra et slotsuite. Pilu Ottosen kalaaliunerminik pingaartitsisuuvoq, kalaallisulli oqalussinnaanngilaq. Qallunaanut sanilliullunga allaaneruvunga, kalaallisut perorsagaanikuuvunga, taamaalillunga kalaallisut eqqarsartariaaseqarlunga, kalaallisut imminut isigivunga, naak kalaallisut oqalussinnaanngikkaluarlunga. Jeg identificerer mig mere som grønlænder end dansker, selvom jeg ikke kan sproget. Pilu Ottosen pillugu aallakaatitamut isiginnaarluarisi. Pilu Ottosen 36-nik ukioqarpoq, Mønemi, tassa Stegimi, uinilu Gunnar, qimmertillu Bacon aamma Parma najugaqarlutik. Pilup nipilersortartuusimasoq maannali toqoreersoq Vittus Berthelsen ataatagaa perorfiginaguli. Anaanagalugu Karen Kutu Arnold napparsimalluni 2016-imi peerunnikoq. Jeg hedder Pilu. Jeg er 36 år. Jeg blev født i Qaqortoq. Og der boede jeg så. Pilumik ateqarpunga, 36-nillu ukioqarlunga, Qaqortumi inunngornikuuvunga, inuuninnilu ukiut siulliit anaanaga ataatagalu Qaqortumi najugaqatiginikuullugit. Angajoqqaakka qimammata Illorsuarmut nuunnikuuvugut, Illorsuarniillu Uummannamut nuuppugut, anaanama ataatassara ataatatullu isigisara naapimmagu. Uummannami ukiut marluk pingasut najugaqarpugut, tassanngaanniillu Narsarsuarmut nuulluta. Og så det sidste år var Narsarsuaq, hvor vi boede i et års tid, inden vi flyttede til Danmark. Pilu katillugit arfinilinnik qatannguteqarpoq, ataataminit pingasut, anaanaminillu aamma pingasunik qatannguteqarluni. Ataatatulli isigisaa perorfialu Tim Dyrlang Arnoldi kingusinnerusukkut nuliaqqikkami marlunnik meerartaarpoq. Pilup nunatsinni meeraanera sammitinnagu aperaara maanna Stegimi sulerisuunersoq. Jeg arbejder på det lokale bryggeri på Bryghuset Møn. Mønimi immiorfimmi sulivunga, tassa Bryghus Mønimi. Taassuma saniatigut nittartakkatigut ineriartortitsinermik, tassa webudviklingimik ilinniarlunga. Ukiup aappaa avillugu ilinniareerpunga, ukiullu affaa qaangiuppat naammassissallunga. Og det har jeg gjort det sidste halvandet års tid, og jeg burde være færdig her om et halvt års tid cirka. Mønimiit Pilup meeraaneranut periarutta. Nunatsinni meeraanerani nuannersut suunersut apeqqutigaakka. Det der med, at man bare kan gå ud og lege og Taanna meeraalluni silami pinnguariariaannaaneq, kikkunnulluunniit pulaariaannaaneq, tassa inuit illuini matut ammajuaannartut, kikkullu tamarmik pulaaqqusillutik tikilluaqqusiuarneri, tassa tamakku nuannersutut eqqaajuartakkakka. Og lige meget hvor man gik hen, så var der åben dør for en. Kalaaliminertortarnerit Pilup meeraanermini ulluinnarsiutaanut ilaapput. Pilummi aattaa Illorsuarni piniartuummat. Min morfar, han var fanger, så han kom tit hjem med Aanaakkunni najugaqangaatsiarnikuuvunga, aatagalu piniartuuvoq. Taamaalilluta ullut tamangajaasa kalaaliminertortarnikuuvugut, soorlu puisit, aalisakkallu nutaat panertullu nerisarilluarnikuuagut, eqqaamavara suaasartungaatsiartarnikuulluta. Pilu Illorsuarmi atualerpoq. Atualernini qanoq eqqaamaneraa apeqqutigaara. Og jeg tror faktisk, første dag, den blev aflyst nærmest, fordi der kom hvaler ude i vandet, så Atualeratta aqaguani qilalukkat saneqqupput, inuit qilalugarnialermata anniavugut atuarfillu matulluni. Aamma Uummannami eqqaamavara taamaattarnikuusugut, qilalukkat sanioqqukkaangata atuarfimmiit aniakaasarnikuuvugut qilalugarnianik malinnaaniassagatta. Så blev skolen lukket. Og man fik bare lov at løbe. Så. Pilu arfineq-marlunnik ukioqarluni qatanngutini anaanani ataatassanilu ilagalugit nunarput qimappaat. Faximullu nuunngikkallarammik nunatsinni sumiiffinni arlalinni najugaqaqqaarput. Uummannaq og Illorsuit er de to steder, jeg husker bedst fra. Qaqortoq kan jeg overhovedet ikke huske. Uummannami Illorsuarmilu meeraanera eqqaamanerpaavara, Qaqortumi meeraaninni eqqaamasaqanngilanga. Narsarsuaq eqqaamaqaara Danmarkimut nuunnginnitsinni Narsarsuarmi ineqarnerput pissutigalugu. Narsarsuarmi aamma qallunaatut oqalunnermik ilikkarpunga, meeraqatikkami qallunaajupput, taakkulu angajoqqaavi amerlanerpaat mittarfimmi sulisuullutik. Ni danske og arbejdede i lufthavnen. Danmarkimut nuukkamik ingerlaannaq paasivaa, nunatsinni Danmarkimilu meeraaneq assigiinngissuteqartorujussuusoq. Det, jeg husker, er, at Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu meeraaneq assigiinngissuteqartorujussuuvoq. Danmarkimi meeqqat angajoqqaatik ilaatinnagit anisinnaanngillat, Kalaallit Nunaannili meeqqat namminneq aneersinnaapput angerlarusulernissartik tikillugu imaluunniit suaartinnissamik tungaanut. Ja, indtil du ikke gider det mere. Eller de kalder på dig. Og så har vi den her nede. Den har min far også lavet. Jeg tror, hele familien fik sådan en Thulemand alle sammen. Pilu kalaallisut oqalussinnaajuaannarnikuulluni Danmarkimut nuunnerminni kalaallit oqaasii puigupallappai. Det forsvandt ret hurtigt, efter vi kom til Danmark. Da vi kom Kalaallisut oqaatsikka Danmarkimut nuukkatta tammapallapput, aamma anaanaga kisiat kalaallisut oqaluussinnaagakku. Pikkorippallaarsimanngilanga kalaallit oqaasii paariinnarnissaannut, aamma kanngugilaartarnikuuara anaanama kalaallisut oqaluunnissaa immaqa illaatigineqarnissara ernumagalugu. Uggorisarpara kalaallit oqaasii annaasimagakkit, kisianni tassa allanik anaanama avataatigut oqaluussassaqarnikuunngilanga. Har andre at tale med. Kan du så forstå grønlandsk? Kalaallisummi paasisarpit? Jeg kan forstå lidt af det. Så da jeg stadigvæk boede hjemme, og telefonen ringede, og der var Paasilaartarpunga, angajoqqaanni najugaqarallarama oqarassuaat sianeraangat kalaallisullu oqaluleraangata paasilaartarpakka. Ilimagaara aasaq naallugu Kalaallit Nunaanniittuuguma kalaallit oqaasii paasinerujussuanngorsinnaagikka. Pilu uiatalu illuatitiigimi iseraani apeqquserneqarsinnaanngilaq kina uani illoqarnersoq. Imaluunniit oqaatigilluinnarlugu ingerlaannaq paasinarpoq uani illumi kalaaleq najugaqartoq. Iseraanimi kalaallit pisatai sumi tamaani takuneqarsinnaapput. Taamaakkaluartoq Kalaallit Nunaat qaqugukkut eqqarsaatigisarneraa apeqqutigaara. Noget, der kommer igen, det er, når vejret begynder at blive lidt koldt. Så Danmarkimi sila nillertaleraangat Kalaallit Nunaat eqqaamasaqaara, immallu tatsilluunniit eqqaaniikkaangama mallit ujaqqanut qaartarneri meeraaninnut eqqaanartittarpara. Kisianni arfineq-marluinnarnik ukioqarlunga Danmarkimut nuuppugut, eqqaamasakka killeqaraluartut eqqaamasakka nuannersuinnaasarput. Det er der, jeg har de fleste af mine minder fra barndommen. Men altså, det er gode minder, jeg har. Uummannami meeraalluni oqaluttuat tusartakkani suli ullumanna tikillugu inuuneranut sunniuteqarput. Jeg tror, vi boede ret tæt på vandet, da vi boede i Uummannaq. Uummannami najugaqarluta immamut ungasinngitsumi najugaqarpugut, taamani oqaluttuarfigitittarnikuuvunga immamigooq uumasorujussuaqartoq, soorlu amikorujussuaq, arferit allallu uumasorpassuit. Taakku oqaluttuat suli uanniipput, taamaammat immami nalukkaangama immap naqqa isigisinnaasariaqartarpara, tassami immap naqqani uumasupiloqarnialeqimmat. Vand, men der sidder en lille angst i mig for vand alligevel. Kalaallit qanilaartumik pissuseqarnerput ilisimaneqaatigaarput. Tamannalu puigukkiussimasaanut ilaavoq. Jeg tror, det var nærvær med familien. Kalaallit qanilaartarnerat taanna eqqaamasaqaara, ilami kasuttoqqaarnata ilaquttannut kammalaatinulluunniit isiinnarsinnaasarpugut, taava iseruit kaffillerfigitissuutit kaagilu. Tamanna Danmarkimi nalinginnaanngilaq, isissaguit kasuttulaaqqaassaatit, tassa qallunaat kasuttoqqaarlutik isertarput. Altså, man går, så vidt jeg husker, så går man ikke hjem fra et grønlandsk hjem, uden at have fået et eller andet at spise og drikke. Ja. Pilup kalaaliunera kalaallisulli oqalussinnaannginnera pillugu aperaara. Det er en del af min identitet. Og selvom jeg ikke kan sproget, så er det, altså, så holder jeg det meget nært. Kalaaliunera kinaassuseraara naak kalaallisut oqalussinnaanngikkaluarlunga kalaaliunera pingaartippara. Kalaallit Nunaanni silattorpunga kalaallillu kulturiannik malinnittussatut perorsagaallunga. Maani qallunaat akornanniikkaangama malugisarpara uanga allanit allatut paasinnittariaaseqarlunga. Tassa uanga kalaallisut eqqarsartaaseqarama. Inunnut kiinnertarnera qallunaanit allaaneruvoq, taamaalillunga imminut kalaallisut isigaanga naak kalaallisoorsinnaanngikkaluarlunga. Og det er nok det, der gør, at jeg identificerer mig mere som grønlænder end dansker, selvom jeg ikke kan sproget. Pilu ukiuni 30-ngulersuni Danmarkimi najugaqarpoq. Kalaaliunera pillugu arlaannik immikkut isigineqartarnersoq aperaara. Jeg hører samtidig aldrig noget negativt om det. Og ofte så Kalaaliunera pillugu nikassarneqanngisaannarpunga, inuit takusinnaasarpaat kalaaliusunga, kalaallimmi amerlasuut kalaaliusut takuneqarsinnaasarput, uangalu kalaalingavunga. Taamaallaat meeraallunga aperitittarnikuuvunga meeqqat apeqqutigisartagaannik, soorlu illuikkami sinilluni qiianartarnersoq, taakku apeqqutigineqakkajunnikuupput. De spørger, om det ikke var koldt at sove i en iglo eller bo i en, ikke? Og Kalaaliuninili tanngassimaarutigisaqaa. Ja, jeg har da altid været stolt over at være grønlandsk. Kalaaliunera tanngassimaarutigiuaannarnikuuara, ilaanni nuanninngitsunik Kalaallit Nunaat pillugu tusarliisoqartaraluarpoq ingammik meeraanerullunga. Anguteqatinnik aappaqartarnera pillugu ajorineqarnerujussuuvunga kalaaliuninnit sanilliullugu. Pilu uinilu ukiut arfineq-marluk matuma siorna naapipput. Naapinnertillu ima oqaluttuaraa. Jeg mødte jo min mand, mens jeg boede i København. Københavnimi najugaqarninni uiga naapippara, tassani angajoqqaakka Faxeladepladsimi najugaqarnerini. Nittartakkatigut naapittarfikkut immitsinnut ilisarisimalerpugut Stegimit Faxeladepladsimut allaqqagami 25 kilometerinik isoqartutigisoq, taamani eqqarsarpunga aa Ikaneerakasimmiippoq. Sunaaffa uiarteringaatsiaqqaassallunga, kisianni tassa taamanili uigalu naapippugut. Men så har vi så bare holdt kontakt siden. Katittussanngoramik kingumut kalaaliunerminik pingaartitsinera erseqqippoq. Det var den, jeg havde på til brylluppet. Og der er stadigvæk pletter på fra kagen af. Så den har fået lov at blive. Det startede selvfølgelig med, at han frier til mig, og et stykke tid efter, så spørger han, om jeg skal have min nationaldragt på. Så ja, selvfølgelig skal jeg have det. Katikkumanikuuaanga uangalu akuerinikuuara. Katikkumareeraanga uissama aperaanga kalaallisuussanersunga, akivara soorunami kalaallisuussuunga. Tassami aamma kalaallisooqareerama, aamma qatanngutikka ilaquttakkalu kalaallisooqareeramik, taamaammat ulloq assuarfiusussaammat tamatta kalaallisoortussaasugut kalaallinut uagutsinnut nalinginnaavoq. Uissara savalimmiormiuuvoq, uissama oqarfigeriasaarpaanga taamaappat uanga aamma savalimmiuni inuiattut assuutini atorniarlugit, taamani ilisimanngilara atisassai 25.000 kroneqartussat. Kalaallisuuniiginnariarta. Jeg kan huske, jeg havde også nationaldragt på, da jeg skulle konfirmeres. Ulluni persuarsiorfiusuni kalaallisoortuaannarnikuuvunga, apersortikkama kalaallisoorpunga aamma. Kalaallisoorneq taamaattussaannartut uannut inissisimavoq, kalaallisoornermi tanngassimaarneq kalaaliunermik tulluusimaarutiginninnerummat. Ilami anaanaga ilaquttakkalu allat tulluusimaartaqaagut kalaallisoornitsinni assiliteqattaaleraangatta. Når der er højtider og konfirmationer og det ene og det andet. Pilup anaanagigalua illorsuarneersuuvoq, 2016-imilu napparsimalluni toqukkut qimagulluni. Det har været svært med den sprogbarriere, der har været. Og efter min mor døde, så Anaanaga toqummalli Kalaallit Nunaanniittut ilaquttakka qallunaatoorsinnaanngitsut attaveqarfigiunnaarnikuuakka, qallunaatoorsinnaasullu taakku attaveqarfigaakka aamma Facebookimi ikkussannik malinnaavigisarpakka. Ilaanni ilaquttama kalaallisut allaffigisarpaannga, uangali annikitsuaraq taamaallaat paasisinnaasarlugu. Og så kan man altså, de skriver altså også grønlandsk til mig, hvor jeg kan så kunne forstå noget af det, men ikke alt sammen. Immikkut ittumik Qanorooq Nuugaatsiami tassaarsuaqarneranik imalik isiginnaarluarisi. Avannaani nunap sajunnerata kingunerisaanik unnuaq tassaarsuaqarpoq qarsutsisoqarlunilu. Uummannap qanittuani nunaqarfik Nuugaatsiaq tassaarsuaqarneranit eqqorneqartoq tassanngalu Uummannaq Illorsuillu aamma Malissuarnik eqqorneqartut politiit nalunaaruteqarput. Nuugaatsiarmiut tamarmik qimagussorneqarput. Nuugaatsiaq 101-inik innuttaqarpoq. 78 Uummannamut maanna qimagussorneqarput. Nuugaatsiarmiut sisamat ajunaarsimanissaat aarleqqutigineqarpoq. Illummi najugarisaat Malissuarnit kuugussaasimasut politimesteri ilisimatitsivoq. Illut aqqanillit qarsutsineqarnerani aseruatiterput immamut imaluunniit sissamut kuugussaallutik. 2017-imi Uummannap eqqaani Nuugaatsiami Illorsuarnilu tassaarsuaqarpoq. Nuugaatsiami tassaarsuaq inuit sisamat inuunerannik akeqartumik. Illorsuaq Nuugaatsiarlu ulloq manna tikillugu suli inoqanngillat. Pilu Uummannami Illorsuarnilu meeraanikuummat ilaqutaqarlunilu aperaara tassaarsuaqartoq paasigamiuk qanoq issimanersoq. Jeg var selvfølgelig trist over det, og selvom det er mange, mange år siden, jeg har været i den bygd, så, altså, jeg Aliasuutiginnikooqaara naak ukiorpassuit matuma siornali Illorsuarniinnikuugaluarlunga Illorsuimmi meeraaffiginikuugakku suli kaasarfimmioraara, tassa Illorsuit eqqaamavara teqeqquusinnaasut tamaasa pinnguarfissaasinnaasullu tamaasa eqqaamagakkit. Illorsuarni ilaqutarpassuaqarpunga, taakkulu amerlanerpaat Uummannamut nuunnikuupput, ilaallu maanna Saattuni najugaqarlutik. Taamaammat taamani pisoqarmat tupannikooqaanga. Nunaga, nunarsuup avannaani, asasara inuffigisara. Eqqaani aappaagilunnummi maani sorlu nungullugit pisartunga. Pilu nunarput qimakkamiulli sisamariarluni nunatsinniinnikuuvoq, tassani ilaquttani Kujataaniittut Avannaaniittullu tikeraarnikuullugit. Siunissamut qanoq takorluugaqarpamita? Vi er i gang med at spare op. Men Ukiut marluk matuma siorna Kalaallit Nunaanniartussaagaluarpugut, coronali ajornartoortitsimmat aningaasat sipaakkavut allamut atuinnarpagut. Maanna aningaasanik sipaarluta aallarteqqinnikuuvugut, sinnattoqaralu angallammik ilaasartaammik sineriak sinersussallugu, tassa illoqarfiit assigiinngitsut tikeqattaarusukkakkit. Pilup oqaatigaa uinilu Ghana marsimi nunatsinnukarnissaminnut bilitsisisimallutik. Jeg vil gerne sende en hilsen til min store familie i Grønland. Ilaqutarpassuakka Kalaallit Nunaanniittut tamaasa inuulluaqqorusuppakka, Saattuniittut, Uummannamiittut, Qaqortumiittullu, soorunami aamma allaniittusi nalunngilarsi kikkuususi.